Jemoh lalo. Ampure, Raden Mas Panjaro. Terima kasih, Bapak Patih Togog. Aku Raden sangat merasa bahagia dengan kamu pertunjukan vokal manis-manismu. Terima kasih banyak, Raden Mas Panjaro. Kalau begitu, Paman Patih Togog, silakan kamu berdiri dengan sebaik-baiknya, Paman Patih Togog. Silakan, Raden. Paman Patih Semar. Bagaimana, Raden Mas Panjaro? Begitupun kamu, Paman Patih Semar. Untuk menggantikan kakakmu, untuk menghibur aku di sini, Paman Patih Semar. Bagaimana, Paman Patih Semar? Baik, Raden. Tapi, terimalah dengan apa adanya. Baik, Paman Patih Semar. Aku akan terima dengan apa adanya, Paman Patih Semar. Silakan, Paman. Putih lilin di hari, putih air. Terus saja, Paman Patih. Aku sangat merasa bahagia. Putih cabai di mereka. Paman Patih Semar. Aku sangat bahagia, bahagia sekali, Paman. Teruskan, Paman. Terima kasih, Paman Patih Semar. Dengan hiburan kamu, Paman, hatiku sangat bahagia, Paman. Kalau memang demikian, Raden Mas Braja Anom. Tentu sekali hamba sebagai diangkat sebagai Paman Patih Semar akan merasa lebih dari itu, Raden. Terima kasih, Paman. Kalau begitu, Paman Patih Semar, silakan kamu berdiri, Paman. Terima kasih kembali, Raden. Dayang, Dayang. Hamba, Gusti Prabu. Bagaimana kalau dengan kamu, Dayang, Dayang? Untuk menghibur aku di depan. Bagaimana? Tapi, Gusti Prabu, gimana dengan apa saja yang maksud? Aku akan terima apa adanya, Dayang, Dayang. Silakan. Terusan, Ayang. Teruskan saja, Dayang, Dayang. Aku sangat merasa bahagia. Apa gambar? Bawa dia. Jangan kemarin belaga. Belaga. Terima kasih, Dayang. Aku sangat merasa puas sekali dengan hiburan kamu, Dayang. Terima kasih. Terima kasih kembali, Dayang. Dinda. Ampun, ya hamba. Dindaku Putri Cili Dayu. Sudi gagah kiranya kalau tidak untuk menghibur kakak Patih. Ini tepus doang, coba. Bagaimana, Dinda? Aku akan siap melakukannya, Kanda. Apa pun yang Kanda inginkan, Kanda. Terima kasih, Dinda. Kalau begitu, Dinda, silakan, Dinda. Baiklah, Kanda. Tapi, bagaimana kalau kita bersama, Kanda? Begini, Dinda. Mungkin akan sangat senang mendengar kamu sendirian, Dinda. Baiklah, Kanda. Tapi, terima dengan yang seadanya, Kanda. Silakan, Dinda. Ini nangis, ini nangis bae. Ini lucu. Dinda. Teruskan, Dinda. Aku sangat bahagia sekali, Dinda. Teruskan saja, Dinda. Teruskan saja, Dinda. Hati-hati, Ibu. Dinda, sebenarnya yang bisa aku sampaikan, Kanda. Terima kasih, sayangku. Aku sangat bahagia sekali, Dinda. Tapi, Kanda Prabu. Bagaimana, Dinda? Aku juga belum puas, Kanda. Bagaimana kalau Kanda Prabu Tolong, Kanda, aku tidak bisa membuatku bersama anakmu, Kanda. Oh, tetu. Paman Patih Semar. Bagaimana, Paman? Istriku Cilinaye memintaku untuk menghibur aku di depan. Bagaimana, Paman? Itu sangat bagus sekali, Raden. Kalau memang Raden berkehendak, kami persilakan dengan segera, Raden. Berhubung kami semua di sini sangat merindukan vokal-vokal manis Raden. Baik, Dinda. Baik, Paman. Terima kasih, Raden. Raden. Gila, Raden. Kembali, kembali kita belagu. Eh, tahu tadi ini, Pak. Baik, baik. Mun keri dari baik adalah Bagaimana mau Mas? Teruskan saja, Raden, Raden. Setelah hamba dengar dari vokal-vokal ini, terima kasih, Bapak. Hamba merasa sangat bahagia sekali, Raden. Untuk apa kau bersumpah? Apabila mengotori bibirmu. Andainya dunia ini ada pengadilan cinta, hanya kau yang akan kutemui. Atas perbuatanmu pada diriku, atas kemunafikanmu pada cintaku. Untuk apa kau bersumpah? Mengotori bibirmu. Seandainya dunia ini ada pengadilan cinta, hanya engkau yang akan kutuntut. Atas perbuatanmu pada diriku, atas kemunafikanmu pada cintaku. Agar kamu pada cinta di hatiku. Tapi kali ini racun yang kau berikan. Kau tanamkan duri cinta di hatiku. Sungguh tiada aku sangka. Suara hatimu lain dengan bibirmu. Bagaimana, kawan? Raden Mas Panji Anom. Aku sangat bahagia sekali untuk mendengar hiburan ataupun alunan suaramu, Raden Mas Panji Anom. Nah, selanjutnya, Raden Mas Panji Anom, sudah berkali-kali saya mengatakannya. Kami bersama adik Patih Semar. Aku merasa bingung. Aku merasa sungguh bingung, Raden Mas Panji Anom. Kenapa Raden Mas Panji Anom ini membuat lagi persidangan kembali ini, Raden Mas Panji Anom? Coba, Raden Mas Panji Anom, hamba ingin sekali untuk menjelaskannya, Raden. Baik, Pak. Tapi aku tidak akan menjelaskan isi dari persidanganku sebelum Sebelumnya bagaimana, Raden Mas Panji Anom? Nunas ampura, Raden. Paman Patih Togog. Setelah aku periksa satu persatu, Paman, bahwa di sini, Paman, ada yang belum hadir, Paman. Raden Mas Panji Anom. Kami telah kuperintahkan semuanya. Baik Adipati Semar, juga bersama ibu-ibu dan ayahku. Ini telah hadir dalam medan persidangan ini, Raden Mas Panji Anom. Kira-kira siapa yang belum hadir, Raden Mas Panji Anom? Menurut kamu, Paman pengasuh ke mana, Paman? Paman pengasuhku di mana, Paman? Nunas ampura, Raden Mas Panji Anom. Kami telah kuperintahkan Paman pengasuh, Raden. Tapi apakah gerangan dengan Paman pengasuh kita, dia tidak hadir saat ini, Raden Mas Panji Anom? Kenapa? Kenapa tidak hadir di Bale Paseban Agung ini, Paman? Kenapa? Ampura, Raden Mas Panji Anom. Kalau memang persidangan, Raden Mas Panji Anom, tidak akan bisa berakhir. Kamu patih tertua di sini. Kenapa kamu tidak menyelesaikan tugasmu, Paman? Sekali lagi nunas ampura, aku singapura, Raden Mas Panji Anom. Karena memang untuk membutuhkan Paman pengasuh hadir di medan persidangan ini, untuk demi berakhirnya persidangan ini, silakan Raden Mas Panji Anom, utuskan saya dengan segera, Raden Mas Panji Anom. Baik, Paman Patih Togog. Kalau begitu, Paman, kamu segera menjemput Paman pengasuhku, Paman. Paman Patih Togog. Bagaimana, Paman? Baik, segala perintahnya Raden Mas Panji Anom. Silakan. Saya laksanakan dengan segera. Silakan, Paman. Silakan. Mari, Paman Patih Semar. Mari, Raden. Silakan, Raden Patih Semar. Istirahat manis bersama Raden Mas Panji Anom. Nomor as no ke tahun. Rahim. Rahim, Rahim, Rahim. Baiklah, para pengunjung sekalian. Kami pun menjabat sebagai Paman Patih Togog, di mana pengikut Raden Mas Panji Anom di hutan belantara ini belum sama sekali tahu apa tujuan dan maksudnya Raden Mas Panji Anom untuk mengadakan persidangan kembali ini. Namun sebelum Raden Mas Panji Anom untuk menjelaskan isi daripada persidangan di hutan belantara ataupun di kampung Karangnyatut ini, kami adalah Paman Patih Togog telah diperintahkan oleh Raden Mas Panji Anom untuk menjemput Paman Pengasuh. Namun tanpa kehadiran Paman Pengasuh tersebut, ketika Raden Mas Panji Anom tidak akan bisa menjelaskan isi daripada persidangan ini, para pengunjung sekalian. Baiklah, kami telah susah payah untuk dimarahi oleh Raden Mas Panji Anom. Namun memang kalau dia bandel Paman Pengasuhku, dia akan tahu rasa sekarang. Kemarin malam dia tidak bisa pecah kepalanya, sekarang saya akan pecahkan dia. Sudah berturut-turut tiga malam dia sudah bandel, Paman Pengasuhku. Sudah berturut-turut empat malam dia bandel untuk mengikut perintahku. Sekarang saya akan pecahkan kepalanya. Nah, baiklah, saya akan coba-coba untuk memanggilnya, para hadirin sekalian. Baik. Paman. Paman. Ai, wah, menah makaq jaq paye bae bekoh pekaroh sai jaq kamu ngembuh-ngembuh leman wah jebak. Ndeq jari bedodoq rejo kapetan. Lanjak reking ya di timat bare. Apa? Oh, kaitne. Iya. Ketika saya bilang apa, kamu kok jawabnya yang lain, Paman? Side sangkaq malik aku main. Saya, Paman. Saya soi. Saya, Paman. Maka baraq kono kena saya, saya diri dan dia ke satu. Saya tidak sudah. Jangan buat alasan yang bukan-bukan, Paman. Ini alasan nih. Ini nomor nih. Ini suara nih. Sudah tiga malam sudah empat malam kamu berturut-turut, Paman. Kuperintahkan kamu untuk hadir di medan persidangan ini dengan segera, Paman. Oke, ya. Terus-terus kamu lambat, Paman. Saat ini aku kena marah sama Raden Mas Panjano, Paman. Dikirain saya tidak pernah perintah sama kamu, Paman. Oh. Jadi kamu mau terus-terus begitu bandel pada saya, Paman? Itu dah kena aku. Oh. Ada kena aku manusia masih Oh, kamu berani dengan saya ya? Ndeq, kalau aku lamun masak bae, coba-coba, bismillah. Bagus, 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 Pak. Boneka cantik. Hei. Dengar tak kamu, Paman? Nah. Boneka cantik, papung lendong bembang. Coba kamu jawab, Paman. Mustahil cantik, maraq ruen tepung, ruen cangkek. Kurang ajar kamu. Masih juga kamu bandel, berani dengan saya, Paman. Eh? Lalu kenapa kamu masih menjawab yang kurang ajar, Paman? Ya, lah, tidak dengar gue. Coba, Paman, lagi sekali kalau kamu tetap kurang ajar, Paman. Awas, awas, Paman. Boneka cantik, poteng sesedut. Mustahil cantik, tongkel ngetisut. Kurang ajar kamu. Suatu ketika aku panggil kamu. Oh, tidak, tidak. Aku lihat kamu tiada di sini. Wahai paman kami, cepatlah kemari, sudah lama menunggu di sini. Paman, tadi Raden, baru, memang nol, jadi ini aku Raden, makin tadi aku tunggu ini Raden. Segera, Paman. Nggih. Coba kamu menjawab, Paman. Sabar dulu, Raden. Yang banyak repot, aduh, ya lalu tahu Anda. Raden. Hai paman kami, cepatlah kemari, saya sudah lama menunggu di sini. Paman. Aku panggil kamu. Sabar dulu, Raden. Aku lihat kamu, ya, di sini, hai paman kami. Cepatlah kemari, kita sudah lama di sini. Bagus. segera, Paman. Nggih. Segera, Paman. Aku menuju kamu, Paman. Powerbank, Bos. Powerbank. Suaramu saya sudah dengar, Paman. Tapi di mana kamu, Paman? Oh, wah, terima kasih. Wah, wah. Ini belo-belo, kotak-kotak, hebat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang tak kepada anak kepes. Atau kecelakaan anak reges. Ini ngokoh. Yuk, para anak reges. Leh. Aku tanya lu, meh. Pakai aku, tempuh jenazah, meeting keluar. Lain. Nah. Nah. Pecat, pecat, pecat. Ni, ni, iya. Salah lagi. Ya. Oh, salah. Nah, ini wah, ini remesan noni. Ini wah, ini remesan noni. Nah, seneng. Weh, saya dulu pada mah, beketua. Ngelong, ngelong. Ya. Hei. Hei, ya, ya, ya. Ah. Tueq masih ni. Araq masih dengan tueq tahun 2014. Hei. Hei. Anu gato. Woi! Oleh! Perhatian, saudara Kopi. Oh. Kopi. Ndeq saroq, ndeq saroq. Ngadut tahun ni. Ndeq saroq, buka. Hei, ni nelayan ni, mah. Wah, maka tesai cuek lalu. Padahal anu beketuan doang. Hari apa buka cuek? Sementara aku no, murah. Sai saq kewaq, ngewaq. Kedua, ini dah anak deh, lain. Ah, aku, hah? Apa kedua? Hah? Pacun dan melek raos awan. Hah? Anu, bareh kecek, blok gunung dari ke bawah. Sudah banyak kesalahanmu, Bambang. 2 tahun nih. Orang sudah duduk dengan aku 2 tahun nih. Kok keliru lah, kok. Wah, titik sebelah lalu. Ah, kayu lalu lah. Wilayah kaku, kaku, kurang. Ndak kok kaku ya. Hei! Iya, lu. Kurang ajar kamu. Badan ini baru, Bapak. Sekali saya akan nyari. Indah. Nyari apa kalau saya baru-baru begini, Bapak? Ah! Mana kamu? Saya, Raden. Sana! Apa? Di pas kembembe, langsung koyak pelinggih, langsung pelinggih, bisa kalah-kalah. Balu rancang kecuekan. Saya baru ini, Bapak. Saya baru menerima jabatan selaku Paman Patih Jonggol, Bapak. Nggih, kaji naok niki Raden, alhamdulillah. Lalu masih juga kamu tidak akan ikut segala perintahku, Bapak? Saya kaji ikut niki Raden. Saya dimarahin sama Raden Mas Wajado, Bapak. Selalu. Nggih. Saya dikirain saya tidak pernah ku perintah kamu, Paman. Sulean. Apa? Nggak ada raya, no. Oh, berani ya? Nggih. Nah. Akan kupecahkan kalau udah berjanji, Paman. Kalau memang kamu bandel terus-terus, Paman, malam ini saya pecahkan kepala kamu. Aneh, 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 silakan mana? Aneh. Singkat kita. Untung besar wah. Apa kata Paman? Ah! Apa? Berani ya? Ini hah? Tidak kota. Muhammad ni kata temen kedak kan. Saya jadi apa? Muhammad. Ni kata temen tak pada kotak ni. Aku tidak butuhkan alasan demikian, Paman. Kamu tak alimah, ya Allah. Karena memang kamu mau mencoreng nama baikku di masyarakat, sudah berapa empat malam, berapa? Masih pira, sudah apa? Apa katamu? Wah, berani, ya, padahal. Oh. Berani ya? Hah? Berani ya? Pegang ini. Pegang! Apa itu, Wan? Itu apa? Aku tidak segan-segan kepalamu saya pecahkan, Wan. Ini apa? Timbang ke raja-raja penuh itu, araq tepeterus. Oh, keduna. Mau kah? Rusak suruh baru. Oh, ini bisa jorak-jorak, kena peterus. Ini bisa peterusan. Kamu menantang aku ya? Ndeq, pada apa ada pedota. Siapa saudaramu? Warang itu. Oh, kamu punya saudara ya? Woi. Sekarang kalau kamu, sebelum saya kena darah kau, Paman. Kalau kamu punya saudara, Paman, jemput saudaramu. Batu ndeq beta. Jemput saudaramu. Ndeq beta. Aku tidak akan setapak, tidak akan mundur, Paman. Silakan, Paman. Coklat lain, baik. Hei! Jemput segera saudaramu. Wow. Nggih. Berani ya? Hah? Dalem, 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 teri, teri. Jos. Apa kau bilang, Wan? No, no, no. Ada kelapa lalu. Jemput segera saudaramu. Apa lalu? Lalu. Berdua kamu, Paman, sama saya, Paman. Eh, tebak daya. Baik. Dah, itu. Berani ya? Ndeq. Mana kan? Wow, kayu. Kena pohon. Jos. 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 Nah, ini ya, pakai balas tadi, nah. Oh. Tidak, Mat, nih. Nanti harus dia yang rentak dengan si Dandi. Oh, zaman now pakai motor aku. Man, emang lu, ah. Oh, boleh tidak mendengar, tapi motor aku punya. Oh, emangnya lu doang yang punya, gua pun juga punya. Biar aku cari dirimu pakai motor, endah, Kombi. Ayo. Ah, balap, balap. Race. Oke. Ini bener, baik. Cepat, baik. dan rela. Ada kocok. Saya suruh melengin kan. Saya pokok. Neka menu bantau motor mesaq ngepe rorong sekeq. Aduh. Nane beda kagak dengan ini wah kempes wah. Udah dua anak ilmu nanti. Engat kelai nu tekumpul kan anak kacongan ni. Orang bangke. Itu pentil kan ya. Jangan kumpul je rumah ini. Araq lo penting. Oke, di pinggir sana kita. Loh, gelap ya. Kayak kaget lah kepintil lah selino deh. Eh, apa lu malik? Jadi sopenan nih, kau nih, tepel gitu. Itu bener lalu dapat dah. Kok kerah milik lokean kantut. Dia mau berantak menit kan beda. Ini baru kagak gawe. Ini kaji. Ambil, ambil, udah sugul. Ayo, pengepresan nih. Nah. Paman! Kaji! Kamu di mana, Paman? Niki leq 2 taun petabrakan baru, Raden. Sing gak tekumpul nini doang. Bagaimana itu, Paman? Kalau Raden bagi rata, wah. Udah sakit mantok, gua baganya pada segera lai subur. Baik, Paman. Aku harus segera ke Paman. Ye, sila, Raden, sila. Muka pola terus aja. Eh. Apa, Paman? Lah, arwah, pada sakit mantok. Sepate bae. Doang jadi rogo putih anak meong karo meneh. Gerah nane teh. Oh, ni kentok. Ini bocor malik kan. Malik kan. Coba pelinggih dulu. Ada. Kita gawe nu kempes-kempes diri kan. Siapa, Paman? Niki yang tabrakan baru. Kurang ajar apa? Rupanya kamu terus-terus begini, Bapak. Masih juga kamu tidak mau bangun, Bapak. Tidak ada gaji Raden, nanti saya icos bertanggung jawab. Apa? Tidak ada gaji. Bentuk-bentuk lagu. Ati selotoh icos. Benarkah itu saudaramu seperti ini, Paman? Benar! Oh, ini lah singa. Iya. Ya, kan kurang ini aku. Berani ya? Kamu berani juga, Paman? Tidak berani. Mau buat saya marah ya? Oke, lakukan ya. Mau lihat saya marah, Paman? Tidak enak, nanti. Oh. Berani kamu ya? Hah? Tidak berani lakukan no. Lain gawe dia. Kamu tidak tahu saya, Bapak. Hah? Maka kita tahu, kono. Yo, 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 yo. Nyengok. Yo, berarti kursi. Kasih nanya. Bukan. Sholat kan. Eh. Ini salah melapor duluan nasinya. Di. Wah. Ini ya puru-puru bare. Ini enak makan kok. Wis, dengan anjing. Rojo. Anjing dia malu aja apa? Iya salah Raden. Kenapa kamu pura-pura begitu, Wawan? Masih nggak dunia melangah mata ne. Tiang sedilang ngantor leq perempatan. Baru-baru kete spion sebakat mata bukit tolak. Maka meo kejok pergerak labah ya singa. Ya singa singa. Nonton di foto. Dia kamu. Hei, sudah. Masih nggak dia salah no. Waduh. Loh, mana? Oh. Ada jahil kan campur ayam tadi. Berani kamu ya? Campur ayam. Hah? Kepala gajah reges baru. Berani kamu ya? Campur kami lah kepala gajah reges gitu. Lagi baru. Oh. Sini kamu. Loh, Pak. Kamu memang bandel ya? Hah? Masih dia doang yang salah. Tapi saya dengar laporan daripada saudaramu, Wawan. Kamu pura-pura pingsan, Bapak. Tahu dia pura-pura pingsan. Apa? Tahu dia pura-pura. Masih nanya itu doang yang salah. Mana dia salah? Lagi kan pura-pura. Apa? Iya, betul salah, melenge mata, nggak sadar. Oh, kamu masih juga melawan sampai saat ini ya? Ya, masih sampai lagi. Melawan dua, Bang. Woi, saya suruh dua kali, Bang. Oh, rupanya, coba kan. Rupanya kamu tahan sakit ya? Eh, sama dia nak kata. Dandan ni si dandan, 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 dandan. Bawa adik nondok itu. Kenapa kamu duduk? Oh, iya, dan memang kau deh. Ay, kenapa yang Anton, tante Anton. Apa tuh merah? Mama tuh ke kampung kan apa gitu. Hei. Loh, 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 barang salah. Sudah, Man. Ampun raya, rupanya kamu pantas dihukum, Paman. Ampun raya. Pantas sekali kamu dihukum, Paman, kalau memang demikian, Paman. Hukumnya hukum, gua aneh. Apa? Hukumnya hukum. Lemas. Ketawa kamu. Oh, kamu suka ya? Kamu suka saudaramu dipukul ya? Hah? Ini. Mati kamu. Biar saudaramu mati, Bapak tak pukul, Bapak. Kita misal lima amat nih. di jalan. Oh. Kamu memang berani ya? Sudah, Paman. Rupanya aku tidak pantas berbicara panjang lebar dengan kalian berdua, Paman. Gawat. Kaji nunasan rat Gusti Patih niki merge kaji endi kaya si pelungguh kaji niki Gusti Patih. Jawab. Dengar, Paman. Nggih. Dengar. Nggih. Saya telah dikuperintahkan oleh Raden Mas Panji Anom. Nggih. Nggih. Karena Raden Mas Panji Anom untuk mengadakan persidangan kembali. Nggih. Nggih. Kamu masih coba kurang ajar ya? Nggih. Mati kamu, sepecahkan kepalamu. Tengino. Dek, dengar. Oh, tidak sakit kamu ya? No, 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 Raden. No, nah, naik tanda je. Makanya kamu, Paman, dengar apa yang kubilang, Paman. Enggak, lagu ni, itu. Siapa? Itu. No, kan? Kamu dengar apa yang saya bilang, Paman. Jangan kamu banyak cerewet, Paman. Dengar tak? Dan juga, Paman. Anakku, Paman. Kenapa begitu tadi? Anak bakso. Duh. Apa itu bakso, Paman? Ngomong, ngomong, ngomong. Sok, sok lain anu tangkung. Kenapa kamu ditunjukkan saudaramu, Paman? Ndeq kaji ketawa, ndeq kira ndeq kelalu kaji sih. Sudah kubilang. Nggih. Kalau saudaramu datang, Paman, ajar baik-baik sopan santun, Paman. Lelah elaq kaji aja he, anak darah he, pas ni lagu Gusti Patih ini mati. Baik sekali, saya akan coba-coba. Kalau memang kamu sudah ajar, Paman, itu sekali dia tidak akan kurang ajar dengan saya, Paman. Ini saya nyelewet, kembali ini. Baik. Kenapa kamu senyum? Nyampe pesawat. Sekarang, Bapak. Sekarang Raden Mas Panji Anom butuh mengadakan persidangan kembali. Nggih. Di kampung Karangnyandung ini, Bapak. Nggih. Namun saya bingung, Paman, sama Raden Mas Panji Anom. Apakah gerangan terhadap Raden Mas Panji Anom mengulangi persidangan ini kembali, Paman? Dia pun belum. Begini maksud saya, Paman. Dia belum mau menjelaskan persidangannya, Paman. Tanpa kehadiran kalian berdua, Paman. Oh, lamun maraq niki aja Gusti Patih dawek. Tadi ngiring ya menghadap Raden Panji niki dawek, Gusti Patih dawek. Baik, kalau memang demikian, Paman, kita akan segera menghadap pada Raden Mas Panji Anom. Kita akan menanyakan apa isi persidangan ini, Paman. Walaupun tiang niki rakyat kecil, jangan dianggap enteng. Rakyat, rakyat, rakyat. Paman, kita akan menunggu kehadiran Raden Mas Panji Anom, Paman. Idap, idap, jangan sini dengan. Bang, ya roh, kakak. Wah, ya roh, kakak, pilih selingkuh, selingkuh. Oh, ini kecuali ada kepilinnya di sini, nah, nah. Saya. Paman, hati-hati kalau kamu menjawab, Paman. Mungkin itu Raden Mas Panji Anom akan berubah, Paman. Makanya, Paman, kamu jangan kurang ajar mendengar ini, Paman. Coba kamu dengar, Paman. Nah, itu kira-kira suara siapa, Paman? Iya, lompok-lompok yang coba, wah, iya. Tanah, Paman. Tanah itu. Ya, nggak tahu timur air, Paman. Itu kan tidak pernah dapat cerita, Paman. Kita akan sambut kedatangan Raden Mas Panji Anom. Ayo, siap, tengah. Sudah saatnya, Bapak. Dia sudah dia merasa dekat, Bapak. Saya dekat dan dapat banyak apa Paman, sekarang setelah saya laporkan kamu hadir, Paman. Apa? Tentu sekali kamu akan dia suruh masuk, Paman. Ya. Untuk menyingkatkan waktu, Paman, kamu harus masuk dengan secara sopan, Paman. Ya. Cili dia. Mengerti kamu? Ngerti, kan? Paham, Paman? Ngerti. Paham. Apa? Paham. Paham kan kamu? Paham. Paham itu apa, Paman? Ulu biasa. Dia saq paling main lamun gorengan, ya. Mantap. Begitu ya? Iya. Baiklah, Paman. Sekarang saya akan laporkan bahwa kamu sudah hadir, Paman. Oke. Silakan, Paman. Oh, Gusti Patih, oh. Nunas ampura, Raden Mas Wajah. Bagi pada kami toko. Kedua pemain pengasuh kita, Raden Mas Wajah. Kami telah menjemputnya, Raden Mas Wajah. Lalu, bagaimana dengan kedua pemain pengasuh kita, Raden Mas Wajah? Apakah dia? Kupersilakan untuk menghadap pada Raden Mas Wajah. Baik, Bapak Sekalian. Suruh dia menghadap ke saya, Pak. Terima kasih, Raden. Paman? Oke. Raden Mas Panji Ageng, Paman. Untuk dipersilakan kamu menghadap, Paman. Nah, sekarang, Paman, kita sepakat, Paman. Sebelum, mungkin setelah kamu hadir, Paman, Raden Mas Panji Ageng akan segera menjelaskan persidangan ini, Paman. Wah. Nah, aku mohon pada kalian berdua mendukung aku, Paman. Iya. Untuk apa penjelasan Raden Mas Panji Ageng sekarang? Weh, lah sing ndeq tao, ndeq dukung pelungguh dan niki Gusti Patih. Ya aran tebareng, idup bareng mati. Nah, sekarang kamu, sekarang wah, ini bang dukung. Apa, apa, ya, apa? Bagaimana, Bapak? Sebentar dulu, Raden. Paman, sekarang silakan kamu menghadap. Bagaimana kamu untuk menghadap berdua bersama, Paman? Menghadap. Silakan, Paman. Hah? Kedua. Bapak satu, Bapak satu. Oke. Bos konsep, gerak. Wah, lagi kecil. Istighfar, gerak. Ganggu. Prakto. Ane kamu keluar. Wah. Ini dua, wah. Awas. Iya, Pak. Konsep, gerak. Kencang kanan, gerak. Apa aku sudah warna? Arah ke kiri, Uni. Jalan, ya? Kacau, jalan. Oh. Dia bapak lanjut tebang. Bapak. Sudah, Bapak. Siap. Dari tadi aku panggil kamu, tahu sudah ke mana, Bapak? Wah, lalu repot belum aku. Siapa, Bapak? Ya, Mas, repot belum aku. Siapa? Ampura ya, Raden, lunasan napi araq berengge kaji puri kaya Gusti Patih Togok niki, Raden Awak. Dari tadi aku, Bapak. Nggih. Sudah hubungi kamu aku, Bapak. Aru kaji rauh niki, wah, rauh niki kaji Raden. Sopan, Raden, sopan. Kenapa kamu telat, Bapak? Ndeq kaji telat niki. Kenapa? Ini anak saya. Oh, iya. Hei. Kenapa kamu berikan yang itu, Ayah? Ambil itu. Mai, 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 mai. Anak saya. Anak saya. Berikan kepada ayah. Sini, Pak. Sini. Sudah ke mana kamu? Ke mana, Paman? Sudah ke mana kamu? Ke mana? Enggak jelas, Paman. Wah! Aku bilang kamu, kamu sudah ke mana, Paman? Siapa, Paman? Wah! Siapa itu, Bapak? Masuk. Loh, iya. Bukan itu, Bapak. Siapa itu? Betul kamu? Tadi maraq niki doang model lagi, lagi bani. Kita orang tengah susah. Betul kamu yang jadi siapa? Susah nih, wah, Raden. Diam lo, telangi. Huh. Yang anak kena Raden, tangka syukur. Dapat? Jadi. Wah! Jadi kan aku ikut dong, jadi. Tidak apa-apa di situ, Bapak. Apa? No, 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 no. Betul kamu bilang begitu, Paman? Kaji wah, Raden, kaji jatuh doang, Raden. Ya, ini luar biasa. Kaji bani, ya. Semenang lalu itu dia. Kurang ajar. Waduh, jurusan nyerocos. Siapa yang bilang, Paman? No. Siapa? Reke. Siapa? Reke. Itu punya saya itu, Paman. Ini tadi ilmu amplop, ini balik lagi. Kenapa kamu yang pakai, Paman? Tadi ada nih, ada lagi. Paksa ke saya, Paman. Oh, budaya, ini sama. Kamu ke saya. Wah, salah kamu. Yo, yo, ke sini kamu. Sana kamu. Sana. Bapak? Sejak tadi aku, Paman, aku panggil kamu, Paman. Kenapa kamu tidak hadir, Paman? Kasih nanya telak nempok si. Wah! Hei! Pulang! Nonton. Sejak tadi, Paman, kamu ke mana, Paman? Kalau rembok dalam aku, Ade. Terus, Paman? Kalau rembok dalam aku. Terus? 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 Iya, Pak, tenang telah, saya wah lalo begawe di belakang. Iya, Pak, telat, Raden. Terus, Bapak? Oh, iya, iya. Mesti pakai togok, lagi, iya, tua. Sengaq, mesti pakai togok, baru wah, tiang pedang, Bu, ya. Datang, ngaruh. Kok kamu lebih tahu daripada saya, Bapak? Berapa? Aku lebih tahu, Bapak. Wah. Woi, beda. Saya suruh putih kotak, woi, mana? Diam kau. Terenyuh setepuh. Diam. Apa? Sudah ke mana kamu? Cari, ya, ada pendai. Demikian. Sudah ke mana? Lalu, lalu, lalu. Kamu ngapain di sawah itu, Bapak? Urat. Apa nak doang nih, Bre? Orang, orang. Salah, salah. Kamu sini, Bapak. Bagaimana, Paman? Bagi rata wasila. Anak pasung langgak dia mampu. Wah! Tinggal aneh, dah ngingang emak. Bapak. Segala macam mantan menyereh. Ya, pendek engat telah ketemu leq dulu. Diam, Bang. Dari sedosa. Diam. Bagi, baik. Dengar aku, Bapak. Iya. Bagaimana, Pak? Kalau aku punya satu pertandingan, Bapak. Bagaimana, Bapak? Dengar aku. Ibu, kamu ke sana. Kamu sini. Bang, bang. Kamu ke sini. Perantosan dari. Perantosan. Pergiliran. Lekas selalu ya. Ayolah, sering, sering cari keberuntungan. Lagi. Salah, Pak. Ibu. Ibu. Sini kau. Sana kau. Aku sedang adakan permainan untuk kamu berdua, Bapak. Bagaimana, Bapak? Lagi siap pikiran itu. Siap kamu? Iya. Siap, Kang? Iya. Bagaimana juga dengan kamu, Bapak? Iya. Di dalam permainan ini, Bapak, iya, harus ada yang tidak bergerak, Bapak. Bagaimana, Bapak? Iya. Ujar dirinti, peti berau, saya bisi-bisi, sudah tidak tahu. Oh, kata-kata, lama-lama jadi batu. Oh, kosong reges tuh di kampung. Saya akan tes kamu. Bang! Oke. Siap kamu. Loh, ke mana ini? Nah, mana ada batunya bergerak, Wan? Sana kau. Mana ada batunya bergerak, Bapak? Bapak. Mana dia ngajar semua? Iya. Dari kamu ke sana, dari kamu ke sini. Kurang ajar kamu. Wah! Buka mulut kamu. Buka! Kamu. Selaq. Selaq. Ande pantok, jawab tak raden dan terus kita. Habis kayak gitu, Bapak. Iya. Habis kayak gitu, Bapak. Dibalik, depan kotak. Mana? Iya. Wah! Mana, Raden? Kurang ajar kamu. Sudah, Bapak. Wah! Bawa, bawa. Bawa nih, anu, yang aku tahu, kayak anu. Oke, oke. Nah, ini, Mas, bawa. Masuk, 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 masuk. Bapak! Kamu ke sini, Bapak. Wah! Jangan, Pak. Saya, Pak. Sudah, Bapak. Sudah. Duduk, Bapak, duduk. Bapak, duduk, Bapak. Duduk. Diam, Pak. Silakan. Diam. Duduk, Pak. Ayo. Ibu. Duduk. Tunggu. Kemana Bupati Sembadong? Mana? Udah sampun, Raden Mas Wajah tuh. Mungkin Raden Mas Wajah, Raden Paman Patih Semar. Dia ke belakang, Raden. Tidak, Raden. Tidak, Paman Patih Semar. Silakan kamu segera keluar. Bahwa Raden Mas Wajah untuk segera membutuhkanmu, Raden. Bagaimana, Paman? Ampun, Raden. Nah. Prabu kalian semua, Bapak. Bapak Manik Togok serta Paman Nicos. Berhubungan kalian semua. Aku akan menjelaskan apa isi persidangan ini, Pak. Justru itu, Raden Mas Wajah. Paman! Hei! Dan kamu, saya bersama ibu, bahwa Raden Mas Bagiano akan menjelaskan persidangan ini. Aku sudah lama tunggu-tunggu apa isi persidangan ini. Saat ini Raden Mas Bagiano akan segera menjelaskannya. Sekarang kamu semua mendengarnya. Ibu, duduk kamu. Baik, baik. Ya, ya. Maka tolak. Raden Mas Bagiano akan segera menjelaskan, Ibu. Silakan, Raden Mas Bagiano. Kami semua siap untuk mendengar apa isi persidangan ini, Raden. Bawa Pak. Adikmu kemana? Kemana Bapak semua? Kalau demikian, izinkan saya untuk mencari Raden. Jangan, Bapak. Silahkan Surya datang sendiri, Bapak. Raden, ya kena nyelelek, takut juga kelelek. Iya. Paman. Ampura, Raden. Bagaimana, Paman? Lalu bagaimana penjelasan Raden Mas Panji Ado? Apakah isi daripada persidangan ini? Namun sudah berapa hari, berapa minggu saya tunggu-tunggu untuk menjelaskan persidangan ini, Raden Mas Panji Ado. Begini, Paman Patih Togog. Kamu juga kurang pandai semua. Silakan saja, Raden. Setelah aku pikir-pikir, Paman Patih Togog, ternyata aku pandai semua. Baru saya ingat, Paman Patih Togog. Dan juga kamu.